Welcome to today Fresh Manna. Strange Fire. Leviticus 10:1-4. Then Aaron's sons, Nadab and Abihu, come take fire pan, put fire and incense inside, come give God another offering wey he no command them. So fire come come from God's presence, come burn them die. Moses tell Aaron, "This na wetin God talk. Among the people wey dey close to me, I go show myself holy to them, and for where everybody dey, na there they for go honor me." So Aaron no come talk anything. Then Moses call Mishael and Elzaphan, wey be Aaron papa brother Uzziel pikin, come tell them, "Make una come carry una brother's body comot from the sanctuary, go bury outside of camp." We don hear the story of Nadab and Abihu and the strange fire or unauthorized fire. But wetin strange fire really mean? The Hebrew word wey dem translate as strange mean unauthorized, foreign or profane. Even though both of them be priests like their papa Aaron, na only Aaron na im God authorize to do sacrifice. So dem directly disobey God command. Nadab and Abihu, the two eldest sons of Aaron, carry their own censers, put incense inside, and come offer unauthorized fire give the Lord. Meaning say dem do sacrifice in their own way instead of the way wey God authorize Aaron and no authorize them. God no just reject their sacrifice, he see am as something wey offend am, sotey he come consume both of them with him righteous and holy fire. Just like King Saul for 1 Samuel 13:8-14, wey no fit wait for Samuel the priest, the one wey God authorize to offer sacrifice. Saul enter priestly office by himself and offer unauthorized strange fire to God, and e cost am the throne. We dey inside one generation now wey many things wey no suppose to happen dey happen, even inside church. The priesthood don turn upside down, even inside the body of Christ. We don begin to offer our own version of strange fire for the altar. Entertainment instead of worship, speech talent instead of preaching, poetry instead of prayer. Strange fire, unauthorized fire. God get standard for him service, but we don turn people wey God ordain and anoint as priests or ministers into super saints or stars wey get special connection with God. 1 Peter 2:9 call us royal priests, meaning say one way or another, we stand inside that office and we must respect and obey the ordinances of that priesthood, offering only wetin holy and required with correct attitude and heart. God know our heart. He know wetin we truly believe and our attitude towards am. We no fit offer proud sacrifices wey no worthy of am and expect am to accept am. We no learn anything from Cain and Abel for Genesis 4. Psalm 51 verses 16-17 tell us the kind of sacrifice and fire wey dey acceptable to the Lord, emphasizing correct attitude. He say when we offer sacrifice, e suppose to be broken and contrite heart, not arrogance, pride, or willful act. Verse 2 talk say fire come out from the presence of the Lord and consume them and destroy them. As God judge Nadab and Abihu for their strange fire, e dey make point to other priests wey go serve for him tabernacle and to us, especially as him don lay down pattern and order of worship and service. 1 Peter 1:16 talk am, we must be holy to serve the holy God. Exodus 19:10 talk say we must consecrate ourselves before we approach the Lord. But Nadab and Abihu sin also include entering or trying to enter the most holy place after they don drink alcohol, come desecrate the altar of God. Believers no dey fear God again. We dey behave like say the fear of God na Old Testament thing wey no concern modern Christian. Fear of God simply mean reverence and awe of him glorious holiness. We must come to God as John 4:24 prescribe, in spirit and truth, not offering strange fire. This na call for every believer to examine the fire wey we carry before the Lord. Our worship, prayer, service, and sacrifice no suppose to dey driven by pride, performance, or human ambition, but by obedience, humility, and reverence for the holy God wey we dey serve. Strange fire represent any worship, service, sacrifice or ministry wey we offer to God outside him command, order, and holiness. The lesson from Nadab and Abihu remind us say God holy, and anybody wey wan serve am must approach am with reverence, obedience, consecration, and humble heart. So make you come to God not with strange fire, but with obedient and holy heart. Reflection question: I dey offer God worship and service according to him word or according to my preference and convenience? Which area of my life I need to return to reverence, holiness, and obedience before I approach God? Any strange fire dey inside my worship, prayer, preaching, or service wey I need to repent from and surrender to God? Make your prayer come be, Holy God, thank you for your mercy towards me, even inside my unholiness. Help me to fear you with reverence and to discharge my priestly duties with awe and obedience. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue sharing this gospel and changing lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MD for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna, and for Linktree, na God Camp. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.